Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang Pok, semangat ya. Apalagi nih hari Rebo. Abang, emang hari Rebo doang kan kurang semangat? Iya, yeah. Hari apa juga kita mesti semangat, Abang Pok. Tapi hari Rebo ini semangat tambah lagi, Abang Pok. Karena apa? Balai Bang Ji hadir, Abang Pok ya. Balai Bang Ji hadir dua kali dalam seminggu. Yang pertama hari Rebo. Hari Rebo isinya kita ngimpleng peluang usaha, Abang. Usaha kan orang Betawi. Peluang usaha kita ngobrol-ngobrol sama orang yang udah punya usaha, Abang Po. Baik usahanya udah lama atau baru, Abang Po. Tujuannya apa sih nih, Bang, di sini? Balai Bang Ji ingin peluang-peluang usaha. Pertama kita ikut bantu promosi kawan-kawan kita yang lagi baru buka usaha, Bang Po. Yang kedua sebagai referensi pastinya, Bang Po, karena Bang Po yang nonton Balai Bang Ji kan pengen juga punya usaha, tapi usaha apa kira-kira ya? Nah, di Balai Bang Ji Abang Po tonton aja, mudah-mudahan ini sebagai rekomendasi Abang Po bisa buka usaha ke depannya. Kalau hari Sabtu pastinya kita hadir juga, apalagi kalau bukan kita ngimpleng kate, Abang Po. Kita cari kate, kita cari artinya, kita cari maknanya. Kalau belum dapat hikmahnya jangan kemana-mana. Ya. Oke, ini hari Rebo seperti janjiannya tadi kita ngimpleng peluang usaha ya, Bang Po. Kira-kira peluang usaha apa nih yang kita mau impleng nih hari? Tonton terus nih video, jangan di skip, Abang Po. Biar Abang Po dapat pelajaran yang luar biasa pasti. Abang Po, aneh lagi telepon. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bik. Ya. Munir. Aneh kenal suaranya. Gitu ya. Jadi bisa ke rumah ya? Bisa, ini udah mau TW nih. Wah, alhamdulillah Baru mau gitu. Sip. Nggak perlu disiapin apa-apa kan? Cuman apaan, tembok doangan kali ya? Iya, cuma itu aja udah buat nempel alat periksanya. Buat nempel alat periksa ya? Oke lah, aneh tunggu, Pik. Oke, siap. Siap, makasih, Pik. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ini baru aja telepon kawanannya, Abang Po. Mau tahu nggak dia datang bawa apa? Jangan kemana-mana, Abang Po. Tonton terus video ini sampai Abang Po tahu kira-kira temenannya bawa apaan nih. Abang Po, sesuai janji aneh, kita ngomongin peluang usaha, Abang Po. Ya. Yang namanya kita mulai usaha itu bukan keputusan yang ringan tuh, Abang Po. Yang berat luar biasa ya, Abang Po. Tapi kadang-kadang keadaan yang akhirnya kita maksa kita buat buka usaha ya, Bang Po. Keluar dari kerjaan. Apalagi kondisi Covid kayak gini ya, Bang Po. Kita bisa banyak belajar di tahun 98 tuh, Abang Po. Banyak orang di PHK, akhirnya dia buka usaha, dan saat ini banyak pengusaha-pengusaha maju. Di saat ini adalah korban-korban PHK di tahun 98, Abang Po. Nah, di saat Covid ini banyak juga orang yang di PHK. Cuma nggak gampang, Abang Po, untuk buat usaha sekarang ini karena penyebabnya adalah Covid. Benar-benar orang nggak bisa keluar rumah ya. Ya, bukan nggak bisa keluar rumah, rada ngeri keluar rumah ya. Jadi mau usaha apa juga sepi karena orang nggak bisa kumpul, nggak bisa bebas keluar rumah. Begitu, Abang Po. Nah, tapi ini Abang Po, alhamdulillah nih temen aneh di saat Covid ini dia kena pengurangan ya, tapi dia bisa usaha dan alhamdulillah aneh yakin nih usaha bakalan maju luar biasa ya. Jadi kawanan itu sebulan sebelum Covid itu dia tak petawaran kerja yang luar biasa ya, Bang Po ya, gajinya 2 kali lipat dari tempat yang lama. Akhirnya dia terima ya, Bang Po, dengan hitung-hitungan lah ya, walaupun di tempat lama itu udah lama kerja ya kan, tapi Di tempat ini, di tempat yang baru ini dua kali lipat, Abang, buat tawarannya ya. Luar biasa kan, ambil keputusan kayak gitu. Cuman 4 hari masuk kerja, Abang Po, tau-taunya COVID ya. Akhirnya di WFH, kerja di rumah ya. Nah, bulan pertama itu masih dapat gaji ya, Bang Po ya. Ini nggak tahu tuh full atau kagak ya, tapi pokoknya dapat gaji aja. Tapi bulan kedua keluar surat dirumahin tanpa gaji ya, Bang Po. Nah, di saat kayak gini akhirnya dia ngambil momentum buat mulai buka usaha ya. Dia kan kerjanya di optik nih ya, Bang Po, sebagai ahli lensa ya. Nah, di sini dia berusaha nawarin ke rumah-rumah untuk produk dia ya. Ternyata luar biasa ya, Bang Po ya, penghasilannya ya imbang-imbang lah dengan apa namanya, tempat kerjanya yang baru. Yang kedua, dia ngerasain di pas dia usaha ini dia bisa silaturahmi ya, Bang. Bayangin aja sama ketemu ame ane itu 18 tahun yang lalu ya. Nah, sekarang baru ketemu lagi karena dia punya usaha ya. Kalau dia kerja, ane nggak kepikir ya kapan bisa silaturahmi ketemu sama dia. Yang ketiga, dia punya punya waktu, banyak waktu buat di rumah nih, Abang Po ya, buat kumpul keluarga. Terus dia bisa baca buku, dia bisa apa, ibadah ya, lebih lebih punya waktu karena waktu yang dia ngatur. Nah, di tengah asiknya kayak gini ya, Bang Po, di usaha ditelepon lagi sama kantornya buat masuk kerja, Bang Po. Yang usaha kantornya yang baru ini, yang penghasilannya yang baru juga ya. Tapi dengan kondisi kayak gini ya, Bang Po, dengan kondisi dia udah punya usaha ya, tolak ya, Bang Po. Dia lebih baik jalanin usaha ini. Aneh sih yakin usaha ini bakalan berhasil ya. Aneh nih, apa namanya, usahanya ini berhasil ya, yakin banget nih, Abang Po ya. Kenapa ya, Bang Po? Karena yang dia tawarin bukan cuma produk, Abang Po, tapi solusi ya. Seperti aneh nih ya, kadang-kadang kita udah butuh ganti kacamata, kita udah butuh kir lagi ya. Kalau kata mobil dikir ya, dicek lagi mata kita ya, kacamata kita ya. Tapi buat datang ke optik kadang nggak ada waktu, kadang males ya, pergi dari mana-mana nggak mau mampir ke optik ya, mainnya bablas aja ke rumah karena udah capek kali ya. Jadi waktunya gampang. Nah, ini solusi ya, Bang Po ya. Dia datang ke rumah, periksa mata kita, udah gitu, Abang Po, apa lagi, udah jadi diantar ke rumah kita ya, Bang Po. Diantar jemput. Kalau kata orang teknik, orang berdagang itu jemput bola ya, Bang, aja jemput bola, jemput bola ya, jemput bola. Jadi yang dia tawarin apa namanya, bukan cuma produk tapi solusi ya, Bang Po. Oke, itu Abang Po, kita sama-sama ngobrol sama beliau ya, Bang Topik Hidayat. Nanti Abang Po kalau misalnya kira-kira mau ganti kacamata, jangan lupa nih hubungin nomor ini, Abang Po ya. WhatsApp ya, telepon bisa, langsung hubungi nomor ini. Udah gitu kemana juga dia, kalau masih Jabotabek dia datang, Abang Po. Kalau masih Jabotabek, karena posisi dia ada di Jakarta Selatan. Kalau masih Jabotabek pasti dia datang, insya Allah ya dia datang. Aneh nelpon nih pagi jam berapa itu, jam 7, jam 9.30, kebetulan dia lagi apa, kosong ya kan. Jam 9.30 datang, Abang. Jam 1, jam 2 aneh-aneh temen lama ya, ngobrol-ngobrol udah selesai ya. Insya Allah 2 hari, 3 hari udah diantar dengan kacamata baru. Abang Po, alhamdulillah nih aneh kedatangan tamu, kawan lama, Bang Po. Dia sekitar berapa tahun, Bang Topik? 27 tahun. 27 tahun. 27 tahun kerja. Nah, tahun ini dia mutusin buat usaha sendiri ya. Jadi ini aneh ngerasain, Abang Po. Kalau kita ngecek di optik kadang-kadang suka agak buru-buru, kagok, stres. Jadi bawaannya lain aja. Begitu aneh tadi cek langsung dapet, Abang Po ya. Ketahuan ininya. Jadi Nanti ane kasih nomor teleponnya, yang kira-kira mau ngecek di rumah bisa langsung hubungin Bang Topik. Gua lupa namanya, Topik Hidayat kan? Taufik Hidayat. Anak listrik jadi kacamata, Bang Po. Iya. Hah? Itu apa namanya? Jadi trainingnya apa aja tuh, Bang Topik? Ya apa namanya, frame, pemilihan bentuk frame, penyetelan, terus pemilihan lensa, teknologi-teknologi lensa itu semua udah, alhamdulillah udah kita lewatin. Udah jelas. Jadi tinggal telepon aja Bang Po, pasti dapat kacamata yang Abang Po butuhin. Channel Cakep Bale Bang Ji ini sekarang ada satu judul UKM, Abang Po ya. Di sini ane bakalan ngimpleng beberapa orang yang udah mulai usaha. Ya, mudah-mudahan di channel ini bisa ngebantu usaha yang baru mulai atau yang udah mulai lama, apa namanya, bantu promosi. Nanti kalau misalnya ada Abang Po yang punya usaha, komen aja di bawah. Nanti ane datengin. Kalau perlu, kalau mau datang ke Balai Bang Ji ya lebih enak lagi. Bisa sambil ngopi-ngopi. Bisa ketahuan, bisa ketahuan. Iyalah. 27 tahun di kacamata ya nggak? Ini ukuran baca nih. Buset, sampai bawah kelihatan. Iya. Gue jarang-jarang nih kayak gini, Pi. Ini ada silinder nggak kalau ini? Ini ada silinder, itu harusnya silinder. Buset, dan selama ini gue salah dong, Taufik. Iyalah, itu jauh ukurannya. Udah ukuran plusnya kurang, silindernya nggak ada. Wah, salam capek mata. Baru-baru iya enak bisa jelas. 10 menit, 15 menit lah mulai capek. Karena ukuran nggak sesuai. Ini enak banget, Pi. Gue biasanya walaupun gue atas kacamata ini nggak bakalan dapet nih, Pi. Silinder satu nih ya? Kalau standar koran ini nih. Ini. Ya, tapi ini bisa dapet juga. Nah, iya, sampai bawah bisa dapet mah. Udah mantep sih mah. Terus? Tulisan-tulisan di resep apa, obat tuh di labelnya ukurannya segitu. Emang harus begini, Pi, kagak tenang kalau di toko agak gagap biasanya itu kan, kita kan kayak mau buru-buru, apalagi orang datang. Nggak santai. Enaknya di rumah emang ya? Lebih santai. Hah? Kebanyakan begitu emang yang gue periksa di rumah. Ya mau pilih-pilih frame juga ya, bawa aja ke dalam, cocokin yang mana aja, santai aja gitu. Iya, Enak. enaknya di rumah gitu. Ini dia. Tapi muat nggak tuh, Pik? Muat kayaknya ya. Oke lah, sip. Makasih ya. Salam, ntar gua kabarin kalau udah dikirim. Oke. Sip.